Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws na yom, thiab cov kwv tij phooj ywg uas to taub ntawm kuv thiab đăng ký rau kuv tus YouTube na yom. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav qhia ib zaj khawv koob tham hluas nkauj rau nej. Kuv txog ntau ntau zaj khawv koob thiab, tiam sis cov uas peb nyiam nyiam, kuv yeej paub hais tias khawv koob peb nyiam nyiam yog cov twg ua ntej, ces kuv thiaj muab qhia ua ntej cov uas peb nyiam ntawd kom peb tau siv thiab tau txawj na yom. Kuv xav hais tias nej mloog kuv hais thiab nej mloog kuv lub suab tej zaum yuav nkag nej siab thiab. Kuv hais yam li lub sij hawm dhau los, kuv hais ntau zaj khawv koob yam li khawv koob ua noj ua haus, ua lag ua luam, muaj nyiaj nplua nuj, los yog hais tias khawv koob tiv thaiv, txhawb yus tus kheej ntau ntau na. Vim li ntawd, ces muab hais yus txawj khawv koob lawm, ces tsis muab tso mus qhia rau txhua leej txhua tus, ces yus dhau tsis ntshe txuj ci Hmoob yuav tas. Vim li ntawd, kuv thiaj li tsis xav li cas thiab. Kuv thiaj xav hais tias muab qhia thiab tso rau hauv YouTube no kom nej tau kawm, nej tau siv, nws thiaj li mus ntev ntev. Vim li ntawd, ces txuas ntxiv no mus, kuv yuav qhia ntau ntau zaj khawv koob tham hluas nkauj rau nej. Txog zaj khawv koob twg kuv hais, zaj khawv koob ntawd nws yuav siv li cas thiab yuav siv rau cov tib neeg twg ua li cas rau nej na yom. Yam li zaj khawv koob kuv yuav qhia rau nej ntawm no, ces kuv kawm dhau hais tias peb tus hu ua dab Tseev no na yom, peb tus txiv dab, nws lub npe hu ua Tseev no ces nws yog peb hu txiv dab Tseev, nws nyob Nyab Laj teb, nyob rau yus Hmoob hais tias Moos Laaj, los yog tias lus Suav lus Nyab Laj hais tias Mường Lạn, nyob rau lub xeev los yog tias lub huyện Xúc Cộp, nyob rau lub nroog Sa La, tỉnh Sa La na yom. Nyob li thov zam cai, yam li dab Tsav los txawm hnov thiab txawm tau taub lawm los thov dab Tsav zam lub cai rau kuv thiab. Vim kuv xav hais tias yus paub lawm ces muab tso mus ces yuav tshuav ntev ntev, ho yus tsis tso mus ces dhau yus ntshe yuav tas lawm. Vim li ntawd ces xyoo 2015 kuv thiaj li mus txham ncig tso, ces nws kuj hais rau kuv hais tias, koj kuj yog ib tug tub uas mus ua lub luag hauj lwm teb chaws nyob rau hauv lub teb lub chaw thiab, xav hais tias koj yeem hnub yeem tau zoo, yeem hnub yeem nci lub luag hauj lwm xwb. Ces nws thiaj hais tias qhia rau koj, es koj mus koj siv rau nej tus hlob los yog tias nej cov hlob tuav lub luag hauj lwm rau nej, kom nws nyiam thiab nws hlub yus thiab nws txhawb nqa ntawm yus, ces yuav nci zuj zus mus xwb los yog tias cov nrog yus ua lub luag hauj lwm ua ib ke, tus ntxub thiab tus nyiam los kuj muaj, yus siv kom txhua leej txhua tus txhawb thiab nyiam yus hlub yus. Vim li ntawd ces nws thiaj qhia zaj khawv koob no rau kuv. Txawm hais tias hnov thiab to taub txog lawm los ho zam lub cai pub rau kuv thiab. Ho cov kwv tij phooj ywg uas xav tau taub thiab xav tau kawm los nej kuj mloog kuv hais zoo zoo thiab nej kuj muab lub iPhone los yog hais tias nej tso txoj hlua ntsia pob ntseg ne yom, muab coj los ntsia pob ntseg no kuv lub suab thiaj li tau zoo thiab thiaj li nkag siab. Vim li ntawd, khawv koob tham hluas nkauj thiab siv txhua leej txhua tus mas kuv siv ntau zaj lawm na. Kuv siv ntau ntau zaj, tab sis kuv nyiam tus hluas nkauj no nws zoo nkauj heev, lub cev nkauj xwb mas yus nyiam tshaj plaws. Kuv tau siv lawm na. Kuv tau siv rau tus hluas nkauj kws kuv pom nws, nws zoo nkauj heev thiab lub cev nkauj xwb lub yag zoo nkauj heev. Kuv xav tau ne, yog kuv siv lawm os. Tab sis kuv siv tib zaj khawv koob nkaus xwb, tsis dhau peb hnub, yog tsis dhau peb hnub xwb, kuv tsis nrog nws tham los nws yuav hais lus nrog kuv, kuv tsis nrog nws nyob los nws yuav txav ze los ntawm kuv. Thiab zaj khawv koob kuv siv rau, kuv siv ib zaj rau ib tug mas tsis dhau peb hnub xwb, nws yam li kuv hais nkaus ces kuv mus nrog nws tham nrog nws nyob, kom nws nrog yus caij tsheb, kom nrog nws mus nrog yus mus los nws kuj mloog lus lawm. Thaum ntawd nws nyiam yus lawm, ces yus txawm siv li cas los nyob ntawm yus ntag. Vim li ntawd, ces txuas ntxiv ntawm no kuv yuav qhia ib zaj khawv koob no rau nej na. Kuv hais mam mav rau nej mloog tas kuv mam li qhia rau nej siv. Ces khawv koob tsuas yog nej hais tau zoo zoo xwb, ces nws yeej mus ncaj ncaj lawm na. Thiab kuv muab cim sau rau hauv ntawv qhia rau nej siv lub suab tas, kuv mam li tsu duab los cim duab rau hauv maiv YouTube no kom nej pom nej tau kawm, kom nkag nkag siab, nej thiaj li tau siv raws siab. Thiab tshuav ntau ntau thiab nej dag kis rau kuv thiab. Vim li ntawd tsis txuas ntxiv ntawm no kuv yuav hais zaj khawv koob no rau nej na, kom nej tau txawj thiab tau taub thiab. Zaj khawv koob tsis hais ua li no: Nob yam yaab tom oj hooj leeb leeb, ngub yaaj lob lwm yob lwm yab hooj leeb leeb, ij theeb nyaim xaab peeb, lwj theeb nyaim xaab laab, pej theeb nyaim cij txheeb cij vaam peeb os no na. Khawv koob hais tas qhov nyaim cij txheeb cij vaam peeb lub no mas nyiam vaam tsuag vaam txhws txhua txhws moog tsis taag li. Yog li ntawd ces kuv rov qaab hais ib zaug rau nej mloog thiab na yom. Nob yam yaab tom oj hooj leeb leeb, ngub yaaj yob lwm yaab hooj leeb leeb, ij theeb nyaim xaab peeb, lwj theeb nyaim xaab laab, pej theeb nyaim cij txheeb cij vaam peeb os no na. Nco ntsoov, kuv zaj khawv koob mas hais li no tab sis kuv muab sau ua ntawv Moob na yom. Kuv muab sau ua ntawv Moob, kuv muab sau ua ntawv Moob mas muaj ib lo lus hais tias ntawv Moob tsis muaj na, ntawv Moob tsis muaj. Qhov kuv muab tsu duab, kuv muab kem ib kab me me rau hauv qab no ces kuj yog hais tias ngub, lus Moob ces tias ngub thiab lus khawv koob ntawd ces tias ngub no na, ho ntawv Moob sau tsis lo tias ngub no, ces kuv thiaj li sau tus ngawg rau ntawm no hais tias ngawg ces, tus ngawg no ces yog tias Nyab Laj ces tias ngub, tus ngawg no ces kuv sau tias lus Nyab Laj lawm tias ngub, tab sis qhov tseeb tseeb tias ngub no ces lus Moob ces sau tsis tau tus ngub no na. Ces kuv thiaj li sau tus ngawg, Nyab Laj tias ngawg, ngub. Yog li kuv hais ces nej kwv saib kuv lo lus tias ngub no na. Yog li qhov kws tias nob yam yaab tom oj hooj leeb leeb, ngub no yom, ngub yaaj lob, ngub yaaj yob lwm no na. Ces qhov kws ngub no ces yog ngub tsis yog nyub na, tsis yog nyub os. Yog tias nej tsis tau taub zoo ces nej tias nyub tab sis yog ngub na. Vim li ntawd ces kuv zaj khawv koob ces kuv qhia rau nej tas li no lawm, ces kuv qhia rau nej siv na. Ces kuv qhia rau nej siv, ces zaj khawv koob ces nej siv, thaum nej hais li no tas na yom, nej hais li no tas ces nej mus muab cov uas yog li moov ntoo na yom, moov ntoo, cov moov ntoo los yog tias yog li cov moov uas yus ua vaj ua tsev na yom, yus ua vaj ua tsev, kaab noj noj yom, cov kab noj noj yus tej ncej los tej txias, cov moov uas kab noj noj nws xwb los mos mos them na yom. Cov moov ntoo ntawd, cov moov ntoo ntawd, nws cov uas kab noj noj yam li yus lub tsev na yom, cov moov mos mos them uas kab noj noj nws noj yus cov ntoo los tias cov xyoob ntawm yus lub tsev na yom, muab cov moov ntawd na, muab cov moov ntawd, ces thaum koj siv tas na, koj muab cov moov ntawd, tsis hais ntau hais tsawg, koj txawm muab ib nyuag qhov me me tso ntawm koj txhais tes xwb na yom, yam li hais tias yam li lub hauv diav na yom, los yog hais tias ib qhov me me ntawm koj txhais tes, ces koj siv tas zaj khawv koob no na yom, koj siv tas zaj khawv koob no, thaum koj siv ces koj muab cov moov ntawd tuav ntawm koj txhais tes na, tuav rau koj txhais tes, txhais tes twg tuav los kuj yeej tau ib yam, tsuas yog koj ob txhais tes txhais tes twg xwb los kuj tau. Ces koj siv zaj khawv koob no tas, ces koj muab cov moov ntawd coj mus pleev rau tus hluas nkauj ntawd xwb na yom. Koj muab cov moov ntawd coj mus pleev rau tus hluas nkauj ntawd xwb. Los yog tias koj ua txuj mus sib phoom na yom, ua txuj mus sib phoom los tias tes no ces koj ib phoom ces koj pleev kiag rau, ua li ntawd xwb. Ces qhov thib ib ces yog li ntawd, ho qhov ob ces txawm tsis muaj cov moov ntawd lawm los koj yam li koj mus pem roob tej na yom, pem roob kuv khaub kuv tsuag tej na yom, ces hais tias yog Hmoob ces nyob yaj sab ces mus pem roob kuv khaub kuv tsuag tej ne, nej mus yam li cov hais tias nkag hav zoov lawm na yom, cov nkag hav zoov lawm nej nyob twb mus txog ib thaj chaw tias yog hav zoov na yom, muaj kuv tauj kuv tsuag na yom, nej nyob twj ywm na, nej nyob twj ywm mloog ces nws muaj ib lub ntsis, cov ntsis nqeeb na yom, cov ntsis nqeeb los tias ntsis tauj na yom, es nws cua tuaj los nws tshee, ho cua tsis tuaj los nws kwv tshee tshee na yom. Cov ntsis nqeeb na kuv hais ces nej to taub zoo na. Cov ntsis nqeeb los yog tias hais lus Nyab Laj ces kom ceev na yom, kom ceev na yom, los yog tias kom zeeg na yom. Cov ntsis nqeeb yus Hmoob, yam li thaum yus Hmoob tsis tau vam meej, txiav txiav cov nqeeb coj lus vuv tsev na yom. Ces nej nyob twb nej mus txog hav zoov ces nej nyob twj ywm hnov cov ntsis nqeeb ntawd tshee nrov nrov los yog tias tsis hnov los yog nej pom xwb ne yom. Nej ntsia nej pom tus ntsis nqeeb los yog ntsis ntauj ntawd, nws cua tuaj los nws tshee, ho cua tsis tuaj los nws tshee tshee twj ywm ua li ntawd na yom. Kuv hais li no ces tej zaum nej muaj tej tug los kuj tau taub thiab, cov nkag nkag hav zoov mas kuj tau pom thiab. Ces nej de peb lub ntsis nqeeb los ntsis tauj tshee tshee kws ntawd na, nej de peb lub nkaus xwb, nej de peb lub cov uas tshee tshee ntawd, ces nej coj lus tuav rau nej txhais tes, ces nej siv zaj khawv koob uas kuv qhia rau nej no na, nej siv zaj khawv koob no tas, ces yam li nej mus tham hluas nkauj los yog tias nej pom nws cov khaub ncaws los yog tias nej pom nws hle khaub ncaws rau twg ne yom, ces nej nyiag, nej muab nyiag, nej siv tas, ces nej txhais tes tuav tau nej siv tas lawm ces nej muab peb lub ntsis nqeeb uas tshee tshee uas nej de los ntawd nej muab nyiag nraws rau nws nab ris los nab tsho na yom, los yog hais tias nej muab txo rau saum nws lub txaj, es nws pw, los yog hais tias nws lub tog hauv ncoo nws pw kom nws pleev tau na yom. Ces ua tau li ntawd lawm ces tsis dhau peb hnub xwb na, tsis dhau peb hnub xwb ces tus hluas nkauj uas koj siv ntawd, nws lub siab lub ntsis mas nws pw los yeej ua npau suav pom koj tshav ntuj nrig nrog koj ntaus kev hlub nyiam koj heev. Ho nws tsis dhau peb hnub xwb mas nws txawm hu xov tooj thiab nws txawm nrhiav txog koj ntawd na. Kuv hais qhov tseeb tseeb ces yog li no. Cov ntsis ntawd ces nws raug koj zaj khawv koob lawm ces nws lub siab lub ntsis nws yuav tshee yam li cov ntsis uas ntawd na, nws yuav tshee yam li cov ntsis ntawd yuj tuaj ntawm koj ntag. Ho cov moov kab noj noj moov ntoo ntawd ne yom, nws lo lawm, nws pleev nws lo lawm ces nws lub siab lub ntsws nws yuav muaj lwj siab lwj ntsws yam li cov moov ntawd tuaj rau yus lawm, nyiam thiab yam li cov moov ntawd nws ua moov thiab nws lub nplooj siab nplooj ntsws los npaum li cov moov ntawd nws lwj tag rau ntawm yus tus kheej lawm, yog niam nyiam yus lawm. Zaj khawv koob no mas yog li no na. Nej siab ntev mloog kuv qhia txhua txhua rau nej thiaj to taub zoo thiab. Vim li ntawd, ces yog hais tias tus twg zoo nraug thiab zoo nkauj, txawm txiv neej los ib yam, poj niam siv los kuj ib yam na, hluas nkauj los siv los kuj ib yam, hluas nraug siv los kuj ib yam. Yog tias hluas nkauj siv rau hluas nraug los kuj yeej ib yam, hluas nraug siv rau hluas nkauj los kuj yeej ib yam, tsis hais leej twg li ne yom. Txawm tus zoo nkauj thiab zoo nraug, es kuv pom tus hluas nkauj los tus hluas nraug no zoo nkauj heev kuv nyiam los kuv siv los yeej tau thiab ne yom. Ntau ntau zaj, zaj no kuv kawm dhau tias peb tus dab txav, peb tus dab tsav, nws kuj qhia thiab nws kuj muab cob rau kuv lawm, kuv los kuv kuj siv thiab. Ho tshuav ntau zaj kuv siv, zaj no kuv siv, ho tshuav ob zaj ib kuv siv ib zaj lawm thiab, ob peb zaj ib los kuv siv ib zaj lawm thiab. Ces kuv ces yam li hais zoo nraug thiab tsis zoo nraug los kuv mus qhov twg los hluas nkauj zoo nkauj nrog kuv thiab, ces txhua leej txhua tus ces nws kuj tias ua cas kuv muaj hluas nkauj zoo nkauj thiab, tab sis nyob hauv kuv lub siab xwb, kuv tsis qhia rau leej twg thiab. Vim li ntawd.